Zan 12 san nai lo ahih cianga, pate ni bei nai lo ahih ciang maw. Tuni pate ni ahihna tawh kizui inah ken Bible study ngah kha ka hih maninah Topa tungah lungdam mahmah ing. Inah, i biak Pasian inah, hih ci banga maw hun manpha hun kilawm hong ngahsak maninah, Topa Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh ngah tawntung ta hen. Lai Siangtho Piancilna sung hong teel ing, bang hang hiam cihleh Piancilna pen maw, pate ni ahih mah banginah ka pa ka phawkna le ka it ka ngaihna hanginah, Piancilna sung hong teel ing. Ka neu lai-inah ka pa inah Piancil sung mah hong lot ngahsak maw. Piancil a lian 1, a neu 1. Maw, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi cih maw. Tua pen ka neu tunga ka nute pate hong lot ngahsak ahih maninah, pate phawkna tawh hih Piancil sung hong teel ing maw. Piancil a lian 1na a vekin sim ni inla, a lian 2 a neu 1 pan 3 ciang simkhawm ni maw. I mu kim hiam? Khat, nih, thum. Leitung le mihing piansakna. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tungteng ah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Pasian in khuavak om hen ci hi. Tua ciangin khuavak om pah hi. Pasian in tua khuavak hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian in khuavak pen sun ci a, khuamial pen zan ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni khat ni ahi hi. Pasian in tuite laizang ah vankumpi om henla, tua vankumpi in tui le tui kikhensak hen ci hi. Pasian in vankumpi bawl a, tua vankumpi tungah om tuite le vankumpi nuai-a om tuite a khen hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in vankumpi pen vantung ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni nih ni ahi hi. Pasian in vantungte nuai-a om tuite mun khat ah kikhawm henla, leikeu kidawk hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in leikeu pen leitung ci a, a kikaikhawm tuite pen tuipi ci hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in leitung in kung tuamtuamte piangsak henla, tang a nei kungnote a gah sungah tang a om singgah kungte amau namciatin leitungah piangsak hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Leitung in kung tuamtuamte piangkhiasak a, kungnote in amau namciatin tang piangsakin, singkung in a sungah tang a om gah piangsakin, amau namciatciatin piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni thum ni ahi hi. Pasian in sun le zan a khen dingin vantungah khuavakte om hen. Tuate pen pawi hun le khua hun, ni le kumte khen nading hi henla, leitung khua a vaksak dingin vantungah khuavak hi uh hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in khuavak lian nih bawl a, khuavak lianzaw pen sun a uk ding, khuavak neuzaw pen zan a uk dingin a bawl hi, bawl a, amah in aksite zong a bawl hi. Leitungah khua a vaksak ding, sun le zan a uk ding, khuamial panin khuavak a khenkhia dingin Pasian in vantungah tuate a koih hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni li ni ahi hi. Pasian in tuite in a nungta ganhing honpite vantung kantanin leitungah vasate leng ta hen ci hi. Tua ahi ciangin Pasian in tuipi ganhing golpite le amau namciatin tuipi sungah tampi a pha, nuntakna a nei, a gamtang thei ganhing namkim le kha a nei vasa khempeuh amau namciatin a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in amaute thupha pia a, ci pha-in tampi pha-in tuipi sung dim unla, leitungah vasate tampi pha un ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni nga ni ahi hi. Pasian in nuntakna a nei ganhingte amau namciatin leitungin piangsak hen. Innsa gamsa le a bokvak ganhingte amau namciatin piang ta hen a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Innsa gamsa le a bokvak ganhing khempeuh amau namciatin Pasian in a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Tua ciangin Pasian in eima lim eima hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitunga a bokvakte tungah ukna neisak ni a ci hi. Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah ci pha-in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate nei ta. Pasian in, en un, leitung maitang khempeuh ah a om tang a piangsak kungno khempeuh le a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na nei ding uh hi. Leitung ganhing khempeuhte tung, huihlak vasate tung, leitungah a bokvakte tung, nuntakna hu a neite tungah an dingin kunghing khempeuh kong pia khin ta hi, a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in a bawlsa khempeuh en a, hoihsa mahmah hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni guk ni ahi hi. Tua ahih ciangin vantung leitung le a sunga omte kiman khin hi. Ni sagih ma-in Pasian in a nasepte zo khin ta a, ama hihsa nasep khempeuh panin ni sagih ni-in a tawlnga hi. Tua ahih ciangin Pasian in ni sagih ni thupha pia-in siangthosak hi. Bang hang hiam cih leh piansak nasepna ama nasep khempeuh panin tua ni-in Pasian a tawlnga hi. Amen. Sau ei mah tawh. Ting dawn pak ning. Hih Piancil kong telna pen maw, pate ni ahi mah bangin a maw tawh, pa ka phawkna maw, ka pa ka phawkna suak ve maw. Hi na, naupang khuathei tung maw, hih tan lang, tan khat ka kah le tan li ka kah kikal sunga maw, ka sin thu suak ve maw, Piancil sung hi na, tua pen Piancil a lian khat no khat bang bel ci leng, ka lot ngah maw, tu ciangah lot ngah suak ci ni maw, hi na, nute pate phawkna maw, pa phawkna, ina hih Piancil hong tel ing, ina, hih Topa Pasian ina a kipat cilin a vantung le leitung piangsak hi, ci mah bangin a maw, leitung Pasian ina hiah a lian 1na en suk pah leng maw, Piancil a lian 1 a neu 1 paninah, a neu 1 paninah 2na ciang maw. En suk leng, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi. Leitung in lim le mel nei lo ci maw taw. Leitung inah lim le mel nei lo a awng thawlpi bangmah om lo sungah Topa Pasian inah piang hen a cih pen piang hi maw. Inah piang inah tua ciang inah bangah leitung in pen pongsan nei lo maw. Leitung in pen pongsan nei lo inah a awng thawlpi sungah Topa inah ama hu khat tawh tua hi, om hen, tui piang hen, leitung piang hen a cih leh piang pah hi. Hi maw, tua ciang inah Pasian i vangliatna pen nasia mahmah hi maw. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a maw taw. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian kha in na a sem hi. Mate, Pasian kha inah tua tui tungah na sem. Koici bangin Topa kha inah na sem hiam ci inah en suk ding hi hang. Hiah Piancil a lian 1, a neu 3 paninah 5 ciang maw, 3, 4, 5 en suk leng maw. Pasian in khuavak om hen ci hi. Tua ciangin khuavak om pah hi maw. Pasian, Topa Pasian vangliat dan pen a kam tawh pau inah piang ziau hi. Tua cianginah Pasian in tua khuavak hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in khuavak pen sun ci a, khuamial pen zan ci hi maw. Sun khuavak le zan khuamial pen Topa in hong piak a bawlsa maw taw, mihingte a dinga hong bawlsak. Khat veivei cianginah zan khuazing inah zingsang i thawh pen a ngeina kisa kha zel e maw hinah. Ahi zonginah a ngeina hi het loinah zan khuamial sungah mihingte i tawldam theih nadinginah Topa inah khuamial hong pianah tua khuazing sungah ei tawldam takinah ihmu inah tua cianginah i gim i tawlna khempeuh tua khuazing sungah bei inah Topa in zing ni thak sungah maw, khuavak sungah hong thawhpih kik inah i nek i tak ding maw, i nek i dawn ding zong thei vai thei a maw, sun khuavakte Topa in hong pia hi maw. Inah tua cianginah i ut dandan ah maw taw, hunte pen a ngeina kisa kha zel hi. Ahi zonginah hun le nite pen Topa inah ama ut dan ah, ama i hoihsak dandan inah maw Topa inah hun le nite piangsak thei hi ci maw. Hih Piancil sung hih 3na paninah 3, 4, 5 sungah kimu thei maw. Inah tua cianginah hih Topa inah hih ni le khate khawng, khuavak khuazing khawng pen ama bawl hi ci a, koi dana theithei ka hiam cih leh ken mah ka nuntakna sungah tan 2 maw, tan 3 maw ka kah lai-ah pen ko khua ah ni mial e maw, sang kah lai sanginn sungah nai 2 kim khawng ai tam maw hinah. Ni pen tang nawn lo, ni tang nawn lo inah mial cip, mial cip ai cianga cih nading kithei lo e, siate zong cih nading thei tuan lo e. Tua dana ni khawng mial ziau thei e maw. Hinah, hih pen, hih Lai Siangtho ka sim ciang tua hun lai bel bangmah tel zong nei tuan lo e, naupang hi teng tawh. Ahi zonginah, hih Lai Siangtho ka simna tungtawn inah, aw, ni le khate pen Topa in a ut danin hei thei ve maw, sun le zan zong Topa in a ut danin lumlet thei ve maw cinah, hih Lai Siangtho ka simna tungtawn inah, i thangah ka hih maninah maw, tua teng hong simkhia hing. Tua cianginah a thumna ah, Piancil a lian 1, a neu 9 panin a 13na en suk leng maw. Pasian in hih a neu 2na maw, 2na hih a lian 6 panin a 8na sung tawm khat en lai ni maw. Pasian in tuite laizangah van kumpi, mate, van kumpi om hen ci. Ken hih ka sim tungah van kumpi ci cina, van kumpi hi lon kumpi mate, kum mate, kuang kum dana a kum, van pen gol mahmah mate, gol mahmah in a kum dana Pasian in bawl. Mate. Tua dan mai lo hia. Ina, tua pen a gol mahmah a kigen zo lo a Pasian ina van pen bawl maw. Bawl ina tua cianga tua van kumpi maw, van kumpi in tui le tui kikhensak hen ci hi. Pasian in van kumpi bawl a maw, kum bang hang hiam cih leh KUUM cih cianga tua pana ken tawm khat khen thei e. KUM cih leh pen bel kumpi maw, KUUM cih cianga. Ina, tua van kumpi in tui le tui kikhensak khen ci hi. Pasian in van kumpi bawl a, tua van kumpi tunga om tuite le van kumpi nuai-a om tuite a khen hi. Tua mah bangin a piang pah hi ci. Pasian in a hih khat peuhpeuh mate a kam tawh a pulakte pen piang pahpah hi ci mate. Pasian in van kumpi pen vantung ci hi ci. Van kumpi pen vantung ci ahih leh a nuai pen leitung hi pah ve maw? Ina Pasian in ah vantung le leitung bawl maw? Hih gukna panin ah giatna sungah kimu thei maw? Tua ciangin ah thumna ah hi leh, a neu 9 panin ah 13na ciangah en suk leng maw? Leikeu, hei lo. Pasian in vantungte nuai-a om tuite mun khatah kikhawm henla, leikeu kidawk hen ci hi. Pasian in leikeu pen leitung ci a, a kikaikhawm tuite pen tuipi ci hi ci. Tuite zong mate mun khatah a vek a luang hi lo a mate, guam sungah, guam a lian le a neu om in ah tua a neu sungah lui neute luang in ah, a zangna munah hi le lui liante luang in ah tua lui neuneu pan a mate tuite, lui neu hi lam panin ah pawlkhat tui luang in ah hi lam ah lui khat luang in ah tua a kingawm tua ciangin ah Pasian in ah tuipi ci hi ci maw? Tua ciangin ah Topan a bawlsate en kik in hoih hi ci hi ci. Leitung in kung tuamtuamte piangsak henla, tang a nei kungnote a gah sungah tang a om singgah kungte amau namciatin piang ta hen. Leitung in kung tuamtuamte pokhiasak a, kungnote in amau namciatin tang piangsak in, singkung in a sunga a om gahte piangsak hi. Pasian in amau nam ciatciat in piangsak hi ci. Hih singkung nam khempeuh zong Topa Pasian in piangsak maw? Ina mihingte i nuntak theih nading, ganhingte i nuntak theih nadingin Topa Pasian in singgah namkim, ina i neih tawh, ngam sunga om tawh, a nek thei tawh nek thei lo tawh, vasate nek ding, mihingte nek ding ci bangin ah Topa Pasian in singkung nam khempeuh mate lei panin ah, a niam cikah a ngah tawh, a kung zama a ngah tawh, tua ciangin ah a kung sangpipi ah a ngah tawh, Topa Pasian in ah ganhingte a ding, mihingte a ding in ah singkung namkim maw, singkung namkim, singkung lopate Topa nong piangsak, Topa Pasian piangsak hi ci maw. Tua ciangin ah a lina ah, Pasian in ah a lina ah hi leh pen Piancil lian 1 neu 14 panin ah maw, 14 panin ah 19 ciang kimu thei maw. Pasian in sun le zan a khen dingin vantung ah khuavakte om hen ci hi ci. Tua khuavak pen Tua khuavak pen pawi hun le ni le kumte khen nading hi henla, leitung khua a vaksak dingin vantunga khuavak hi uh hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in khuavak lian nih bawl a ci. Tua khuavak lianzaw pen sun a uk ding, sun a uk ding. Tua ciangin ah tua khuavak neuzaw pen zan a uk dingin bawl hi ci maw. Tua ciangin ah aksite zong bawl hi ci. Ina Topa Pasian in ah leitung bawl in ah tua khit ciangin ah, sun a uk ding le zan a uk ding in ah ni le kha bawl mate. Hih lamah ni om hi leh hih lamah kha om ahi ve maw. Hih a laizangah leitung om ahi ve maw. Tua ciangin ah, tua ni in ah pen sun sung tengin ah hong uk in ah kha in ah khate aksite in ah zan hun sungin ah amau in hong uk hi ci maw. Ina Pasian in vantungah tuate a koih hi. Pasian in hoih hi ci-in mu hi. Khuavak lianzaw pen ni hi a, khuavak neuzaw pen maw, khuavak neuzaw pen kha hi maw. Ina Topa Pasian in ah mihingte a ding, nitang le khatangte hong pia maw. Ina, a lina tua teng kimu thei maw. Topa Pasian in ah, sun a uk ding le zan a uk ding nitang le khatangte hong pia hi maw. Ngana ah en suk leng maw. Ngana ah pen Piancil a lian 1 a neu 20 panin ah 23na kimu thei maw. Pasian in tuite in a nungta ganhing honpite piangsak henla, vantung kantanin leitungah vasate leng ta hen. Tua ahih ciangin tui sungah ganhing lianpipi le kha a nei vasate, innsa gamsate, ganhing namkim amau namciatin piangsak a, ci pha-in tuipi sungah dim unla, leitungah tampipi pha un ci maw. Inah, ngana ah Pasian in mate, Pasian in ah leitungah ganhing tampi tak piangsak maw. Ganhing tampi tak piangsak in cia, dena a masa, Topa Pasian in ah mihingte a dinga, zingkung lopa bawl kong ci pen, mihingte kong ci bel, ong malep suak ve men maw. Ina mihing a bawlna pen bel a nuai lamah om maw. Ina hia Pasian in ah, tuipi tuitate bawl khit ciangin ah mate, kha le ni le khate bawl tua khit ciangin ah singkung lopate maw, singkung lopate bawl in tua khit ciangin ah tui sungah ganhing a tuamtuam, leitungah ganhing a tuamtuam, gamsa a tuamtuam maw, innsa, inn ah i khawi ding a tuamtuam ahi zong gam sungah a om ding a tuamtuam, bawng, sial, sakol cih dante maw, ak, vok cihte ahi zong e, tua ciangin ah, gam sungah maw taw, gam sungah a om ding sahang cih khawng a tuamtuam maw, tua ciang tui sungah ngasa a lianpipi awle cih khawng e, a tuamtuam tuivok cihte. Topa Pasian tua teng khempeuh tui sungah a om ding le a pua a om dingin ah Topa Pasian in bawl hi ci maw. Hih pen a ngana kimu thei maw. Ena tua ciangin ah a gukna ahih leh pen A gukna pen Pasian in eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, leitungah a bokvakte tung ukna neisak ni ci hi ci maw. Ina, Topa Pasian in eima lim le mel sunin mihing bawl ni. Bang hang hiam cih leh leitungah i bawl, ka bawlnate, gamsate ahi zongin ah, a tuamtuamte a uk dingin ah mihingte bawl ning ci-in ah Topan gelhna nei maw. Tua ciangin ah, hih ka sim ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, aw, Topa Pasian in kei zong ama lim le mel sun a hong bawl ahi ve maw ci-in ah Topan hong kiphawksak maw. Hong kiphawksak in ah Topa Pasian in ah eimah lim le mel, eimah lim le eimah mel sunin bawl ni ci ahih ciangin ah, ci-in ah, hih ka sim ciangin ah, hun khat lai ci mai ni maw taw, tan li kim khawng ka kah lai tam maw. Bang a le gospel khawng kinei ahi ve maw, gospel khawng kinei in ah, nungak tangval, nupi papi a kuamah teng maw hong pai in ah, tua ciang a, khat veivei ciang a i mihing hihna tawh maw taw, ei la naupang lai hi si, pawlkhatte a mel sia sa maw. Pawlkhatte a ci vom lua cih dan e. Pawlkhatte a lampai a kalkual tak ei cih dan e. Pawlkhatte a laisai a tawdel tak ei cih dan e. A tuamtuam e he. Tua ciang a pawlkhatte nuihua bel a sam hoih kei lua cih dan khawng e. Bang a le paulap ding mi mu e maw. Paulap, mi pen paulap bang sa ngiat e. Ei hang, hih Lai Siangtho ka sim ciang a Topan eimah lim le eimah mel sunin bawl ni ci ahih ciang mate. Ba, amau mi tua gospel te pen pulpit tung khawng hong kahto in ah, Topa min hong phat in ah, Topan a ci a damsakna khawng pulak in ah, Topa kammalte khawng hong sim ciang, amaute ka et ciangin ah hoih sa kik e. Bang hang hiam cih leh, aw, Pasian in pen maw taw, ama kha in hong tuam ciangin ah a hoih lopi zong hoih mahmah a hong musak ahi ve maw ci-in Topan hong phawksak hi maw. Hi in ah mihing khempeuh pen kuamah a melsia om lo. Ei tawh kituak kilawm dingin Topa Pasian in ah hong bawl hi ci maw. Hih ngana sungah kimu thei maw. Piancil a lian 1, Piancil a lian 1 neu 20 panin ah 23 sungah kimu thei maw. Ahi lo. Piancil a lian 1 a neu 2, 4 panin ah 31 sungah maw, tua teng kimu thei maw. Ena yang sim lai ning maw. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah kipiangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, ci pha in tampi pha unla leitung dimin zo un ci hi. Maw. Topa Pasian hih takah numei zong bawl, pasal zong bawl ci ve maw. Hiah, Topa Pasian in ah numei zong bawl, pasal zong bawl a cihna, Piancil a lian Piancil a lian 1 a neu 27na le Piancil a lian 2 a neu 21 panin ah 25 sung sim pak ning maw. Piancil lian 1 neu 27na ah, tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi, ci hi ah. A lian 2 a neu 21 pan maw. A lian 2 a neu 18na ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, ci hi maw. Tua ciang hiah 21na ah, tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suaksak mahmah a, ama ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih pen keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm a, amaute gel pumkhat a suak uh hi, ci maw. Hih gukna sungah mate tua danin a kimu thei maw. Ina, tua ciangin ah, Pasian in ah, Pasian in mate, Pasian in ah, mite kiangah, en un, leitung maitang dimin maw. Pasian in, en un, leitung maitang dimin. Tang a nei khempeuh, a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na nei ding uh hi, ci. Singkung lopate i nek dingin ah, mihingte nek ding, mihingte i nuntakpih ding, ganhingte nuntakpih dingin ah Topa Pasian in a piakna zong hih mihing a bawl khit ciangin ah gen maw. Tua ciangin ah ganhingte khempeuh tungah zong maw taw, hih nek ding kong pia khin ta hi, ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in a bawlsa khempeuh en a hoihsa mahmah hi, ci maw. Khatvei sim lai ning maw. Pasian eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, leitungah a bokvakte tungah na nei, leitungah a bokvakte tungah, ukna neisak ni, ci maw, ukna neisak ni. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah kipiangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha a pia a, ci pha in tampi pha unla leitung dimin zo un, ci hi. Ganhing khempeuhte tungah ukna nei ta un, a ci hi, ci maw. Pasian in mite kiangah, en un, leitung maitang dimin tang a nei khempeuh, a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na nei ding uh hi. Ganhingte khempeuh tungah nek ding kong pia khin ta hi, ci hi. Tua ciangin Pasian in a bawlsa khempeuh en a hoihsa mahmah hi, ci. Mihing a bawl khit ciangin ah leitungah ganhing namkim khempeuh a uk dingin ah Topa Pasian in leitung mihing a bawlte pen, ganhingte tungah ukna maw, aana pia maw, ina tua teng kimu thei maw, ina lungdam mahmah ei. Hiah sagihna ahih leh, sagihna ahih leh hong sim lai. Sagihna ahih leh pen Topa Pasian in a bawlsa nate, ni khat pana ni guk sung a bawl pen, ni guk ni cianga zo in ah, a ni sagih ni cianga Topa Pasian in ah, tawlngak hun la maw, tawlngak hun la in ah Topa in a bawlsa nate pen hoihsa mahmah hi, ci maw. A ni khat ni in pen sun khuavak le zan khuamial bawl a, ni nih ni in pen bel, vantung le leitung bawl maw. Ni thum ni in ah tuipi le tuitate, singkung namkim maw bawl in ah, a ni li ni ciangin ah, ni le kha le aksite bawl maw. Ni nga ni ciangin ah hi leh pen ganhing namkim, tui sungah ganhingte ahi zong a ganhing a tuamtuam maw, innsa gamsate bawl in ah ni guk ni in ah mihing hong bawl hi ci maw. Tua teng pulak nuam ing e. Genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Caw nia ci pak dia. Lungdam mahmah ing hih lai munah maw, Topa kammal sim thei dingah maw, siam lo pipi maw, hun manpha Topa hangin ngah ka hih man lungdam mahmah ing. Ina, a beisa kum laite ka nuntakna a bei hi leh pen mate Topan hong la hi leh bel, ama kammal zong sim kha nawn lo ding ka hih manin ah Topa tungah lungdam mahmah ing cih pulak phapha nuam ing. Tua ciang, tua lo, bang a le hih piakkhiatna tawh kisai maw, birthday park tawh kisai. A pia nuam na om vua leh, makaite ho man lo khawng na om vua leh zong, birthday park suan nading mi khat 50, birthday park suan man ding mi khat 50 hi na maw. Tua pen, Topa Pasian in kum simin cidamna hong pia, kei zong lungdam mahmah ing, birthday park suang nuam ing a cih i om khak zenzen leh, lai-ip tawh zong maw, kikhia thei hi cih maw, pulak ing ei, lungdam ei. Nitak pha. Topa in eite mate, kim le pam ah haksatna tampi tak om in mate, i pawlpi sung mahmah zong dahnate ahi zong a tuamtuam tampi tak om mah ta leh tuni takin ah hih bangin ah mate, mi hizah ama min phat thei dingin Topa in cidamna hong pia ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. Amen. I omna panin ah dingto in ah mate, a phattak Pasian, a biaktak Pasian, amah bek ahihna pahtawi khawm in ah phat khawm ding hi hang. Amen. Amen. I vekpi in ah mate, i aw neih zah tawh khatvei awng khawm in ah i Topa pahtawi khawm ni. Khat, nih, thum. Amen, amen. Nang bek ci-in ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ni. Tung na khempeuh tungah thuneipa Topa in thei hi. Halleluiah. I vekpi in a lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nangmah hang. Amen. Halleluiah. Nangmah hang. Oh, halleluiah. Topa nangmah lungdam ko. Oh, misinte na ko Topa. Thuneihna khempeuh nangmah ahi Topa. Halleluiah. Praise the Lord, Topa. Amen. Oh, hun le nite a nei pa i Topa Pasian hi. Amen. Eite adingin na khempeuh hong mawksak pa. Eite adingin lampi hong honsak pa. Oh, lampi om lohna munah lampi hong sialsak pa. Oh, tuipite nangawn khenin lampi hong mawksak thei pa i Pasian hi. A hoihna pahtawi khawm lai ding hi a. Ama min phat khawm lai ding hi a. Halleluiah. Hun le nite na khut sung om, ka geelna khempeuh zong. kong muang uh hi. Oh, nangmah hong muang ung Topa. Oh, nangmah sung bek ka lametna nei ung Topa. Halleluiah. Jesu, Jesu, ken ka muan hi, ka muan na thei zo hi. sem nuam hi. Oh, halleluiah. Topa nangmah kong muan theih man un nuam ung Topa. Oh, a muantak pen Topa nangmah kong muan man un lunglungdam ung Topa. Oh, kote adingin na khempeuh hong sepsak pa. Kote hong nusia ngei lo pa. Oh, lampi om lo na mun ah lampi hong sialsak pa. Oh, kote hong nusia ngei lo hong tonpih in Pasian nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Oh, kote hong taisan ngei lo. Oh, kote hong pampai ngei lo Topa. Oh, ka hihna bangbang uh tawh kong zot sim un Topa. Oh, nangmah maiphate nong ngahsak a. Oh, Pa Pasian aw, nangmah a lamdang nangmah hoihnate nong muhsak den manin nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Oh, Topa Pasian, tu laitakin zong pawlpi sungah Topa, oh, siatna a tuakte hangin ahi zong Topa, oh, Pa Pasian aw, ka gam uh Topa siatna hangin, oh, lungkham sinkham mite ahi zong Topa, tuni-in a thakin Topa nangmah bek hong muang thei dingin na tate thupha hong pia ngiat ta in. Oh, leitung nate tungah kinga loin Topa, oh, nangmah i thu sung bekah, nangmah sung bekah a kinga zo na tate hong hisak ngiat ta in. Oh, Topa Pasian, tuni phatna biakpiakna ah nong ompihna, oh, nangmah kong muanna uh Topa Pasian hong kilangsak semsem, hong muangsak semsem na hih manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka hun neih lai khempeuh uh zong Kha Siangtho nangmah man hong makaih lang tonpih in ci-in ka hun ka vaite hi tan ciang nong gualzawhpih lungdam thu ko kawmin ka neih lai hun le vaite khempeuh Jesu na min khat bek suan hehpihna phatin thu ngenin kong ki-ap uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Topan mate eite cidam takin maw, haksatna le buaina tampi om mah taleh mate cidam takin Topan a biakbuk siangthote khatvei hong zuansak kik tawh Topa tung lungdam ko masa hang. Tua ih ciang tuni pen bang a le pate ni mate, dena ulian bawk cih dana, 12 bei nai lo ahi sang a maw. Pate ni hi na, tuni bang ka lungsim ah worship sungah bang suak hiam cih leh pen, pate ni ahih manin mate, i pate hopih tek dingin zong kilamen hang mate, i pate tungah lungdam ko dingin zong kilamen hang maw. Ahi hangin a thakin mate Topa tungah lungdam ko ding cih pen ka lungsim ah hong suak in a maw. A masa in Topa aw, nu le pa nong piak manin lungdam ing ci mate thumvei ci ding, tua khit ciangin a, Topa aw, sanggam nong piak manin lungdam ing ci ding maw. Tua khit ciangin a thumna pen ahih leh papite in mate Topa aw zi ta nong piak manin lungdam ing ci ding maw. Ka zi ka ta hangin lungdam ing, ka pasal ka tate hangin lungdam ing ci ding mate. Ciang i nungak tangvalte zong Topa aw nong piak dingte hangin lungdam ing ci ding maw. Upna ta lang ngiat ni ei mate. Ina, tuni na a thakin mate, ci khawm nei le khat nih thum. Topa aw, nu le pa nong piak manin lungdam ung. Topa aw, nu le pa nong piak manin lungdam ung. Topa aw, nu le pa nong piak manin lungdam ung. Amen. Topa aw, sanggam nong piak manin lungdam ing. Topa aw, sanggamte hangin lungdam ing. Topa aw, ka sanggamte hangin lungdam ing. Amen. Topa aw, ka zi ka pasal ka tate hangin lungdam ing ci ngiat ni maw. I lungsim tawng panin mate phulkhia lungdamna tawh awng ziahziah ni maw. Topa aw, ka pasal ka tate nong piak manin lungdam ung. Topa aw, pasal tate nong piak manin lungdam ung. Topa aw, ka pasal ka tate hangin lungdam ing. Topa tungah mate lungdamna tawh a awngkhia ziahziah mimal kimte maw, mailamah Topan a lungdamna mate innkuan sung i pate i nute tawh i kizopna, i sanggamte tawh i kizopna maw, nuam hong siasak semsem ta hen. Ina, i tuni mate, i WM hunah mate, hih bangin a ding thei ding Topan cidamna hong pia maw. Kei zong mate Topa tung lungdam ko ngiat ing. Denai lasakna sung mah om mah bangin mate, sihna ding guam thukpi nawk, mei phualpi sung pan Topan hong honkhia maw, ka pa mahmah zong Topan zato innte pan hong tuaksak ahih manin kei zong ka lungdam ngiat e maw. In Topan mate, in, a kuamah peuh nong thungetsaknate uh maw. Topa nong tuang ahih manin Topa tung ka lungdam maw. In tuina, mate mithang muakna nei ni na, tunin mate eite lakah kha nong vak ding ahi sianu mate Siama San Cing khutbetna tawh amah dingto hen la khutbetna tawh muak ziazia ni. Mate sianu na dinsak lai aw, i siate hong cihsak mah banga mate Pasian tanu aw, thupha ngah ta in ci ngiat ni maw. Khat, nih, thum. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Amen. Tunin mate ZCA pawlpi ah maw, ka khatvei biakpiak kong kihelna hi ci om leh mate hehpihna tawh na khut uh nong lapsakna ding un Jesu min tawh hong cial ing. Amau nih mate, hiah, hehpihna tawh hong ding un la na minte uh leh mate, na omnate uh, na khuate uh nong kigen nading un Jesu min tawh hong cial leuleu ung ei. Hello. Kei ka min pen Khen That Kim maw, Pidawta pan. Ina tun bel Cheras, Makata Cheras a om. Single lai maw? A lang. Hi lo e, i kisap dan ding maw, ta pa ci ding maw, ci khat e. A lang, a lang hi lo dia maw? A lang. A lang ci ciang bang ai dam pa sel maw le. Tangval ci lai lo, papi lai nai lo, kikal a om laitak. Oh, thupi ei tua zong mate, lametna om lai ci lai. Topan thupha hong pia en aw le. Kei ka min Tang Lian Ngaih Thang hi maw. Kician ei tua pen mate. Tang Thang hi pah lian ei ve. Pidawta pan mah hi ngei. Lungdam ei mate, hi tangah biakinn nong zot theih man un ah, lungdam hangin note tawh Pasian min i phat khop maw, nuamsa ung ei ko zong. Ina tun i hunte a banah pai ni na, i neihsa kaihkhopna mate, hong apsak ding, na Nu Cingpi, Siama Cingpi sam ni na, tua sungin ah phatna la hong saksak ding, Shalom cell group te maw, in tua ciangin ah, Siama Hau Cing in ah thuzaksakna tawh hong nei to ding maw, tua khit ciangin sumpi donna hi ding, tua khit ciangin ah, a banin hong gen ven ning ei. Tua khit ciangin ah mate la, i ha, i la hong, Pasian min phatna hong nei ding Daniel Khual maw. Tua khit ciangin ah thuzaksakna khangnote lam pan. Tua khit ciang, hiah siapa maw, siapa in hun hong la to ding, hiah, i kha nang vak ding mate, sianu zong hong sam to pah ding hi ci i hun teng a banbanin maw. A zang ding Kha Siangtho le amaute, Jesu min tawh muak ni na, sumpi dong ding pen Nu Lunpi le Nu Hau Nu. Amau teng Jesu min tawh muak ziahziah nei le. Sumpi ah mah maw, thuzaksakna nei masa nu, ko nupite maw, tu i nute ni khit ta cianga Topa thupha tawh i talente zong khang ahi mana maw, nute tung, nute vekpi tunga zong lungdam mahmah ung ci tua hong gen nuam ung ei. Tua khit ta cianga kha khat a talent pen kha khat a khat vei kikhia ina, i talent bawm pen pink color maw, ei nupite ahi mana pink color hi na tua pen. Maw, nungakte sanga ko khau pai zaw e. Tua hi na kha khat a khat vei, khat veivei cianga maw, no, i kikhop man kei a le zong, i nupi makaite kianga zong maw, kikhia thei, kipia thei hi ci maw, tua zong gen nuam hi. Tun June kha a dinga, a khia nai lo ten zong maw, a kitheisak pah hi hang, tua khit ta cianga dena, Bible study hong pia, Nu Lian Bawk i gen mah banga, parking zong kipia thei a, i mi khat cianga maw, a tawm pen 50 kipia thei hi ci maw, tua zong, i thupha kong honna hong gen nuam ung ei. Tua khit ta cianga itna banzal zong maw, Topa thupha tawh i vekvai pawlpi mi a kuamah ciat ina khasima ma nong pangnate uh hanga i pawlpi mite maw, dam lo mite hi zonga i pawlpi hong lut thakte zong vaitung muakna cih dan a kipat i pawlpi mi ahi lo hanga maw, a genthei a cimawh zaw deuhte cih dan dam lo mite khawng zong i kha khat a pianmiah maw, 50 pana, innkuan 50 pana 70 kihawm zo den hi cih maw. Tua zong gen nuam ung. Tua pen ei pawlpi mi a kuamah ciat maw, itna, ei i citpiakna tawh maw, i piakkhiatna pana Topa ina ma hong pangkhawmsak thei ahi mana tua zong lungdam hong ko nuam ing. Tua khit ta cianga tun maw, deng mah a nai 7 khawnga maw, Kawlgam pana Lai Siangtho thak maw, nupite tung pana maw, zuak ding Lai Siangtho hoih mahmah, Lai Siangtho thak hong tung hi cih maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit ta cianga hih Lai Siangtho pen en leng bel a busa mahmah hi ve maw. Ahi hanga maw, a ta chet tam mahmah. Bang hang hiam cih leh tua a bu neute pen bel a tunga kizuak e maw. Tuate pen i neu lai-a kipat a i zat Lai Siangtho tawh tawm version kibang lo maw. Kibang lo ahi hanga hih pen, hih Lai Siangtho pen koi ci dan hiam cih leh, i Lai Siangtho a thak a thak a pawh tak cianga bang ki-en masa hiam cih leh, Late nambat 23 maw, a tamzaw in a ki-en in a. Tua pen i neu a kipat a i ngah pen bang hiam cih leh, Late nambat 23, Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona ah kei hong lumsak a, tuidam kiangah kei hong paipih hi. Tua tan bek ci phuan ni maw. Hi kei leh i hun sawt ding. Ka cih ciangah tua Lai Siangtho pen kigen ziauziau. Ahi hang i Lai Siangtho tua i tawi a thakte ciangah i ngah hia? Kingah lo maw. Tun hih Lai Siangtho pen tua hi ei. Tua khit ta ciangah tua pen a ta chet khat maw. Bang hang hiam cih leh i theih khitsa Lai Siangtho ahi ta ciangah pen kisim nuam deuh maw. Tua khit ciangah a ta chet nihna pen bang hiam cih leh maw, i Lai Siangtho sungah cih leh, i tun ei pawlpi sungah hi zong Lai Siangtho sangkah mi kitam mahmah ta ei ve maw. Tua siate in zong, i siate in zong miepong tawh enkhawm leng hoih mahmah hong kici ei ve maw. Tua ciangah i Lai Siangthote zong miepong khawng pa ei ve. Ahi hangah hih i a ta chet pen en leu cin hiah. Siang sitset mate. Siang sitset. A dangte pen i miepong bel om in a, yellow khala tam in a maw. A laite khawng zong neu in a e. Tua zah pi kician lo, en o tun hiah siang sitset kei bang deih lua ing. Tua maw. Hih tengah cih leh Egypt gam maw, i bang hang hiam cih leh tun a dang Lai Siangthote pen kigawm mang e, tun en bo, ya, hih Egypt gam maw, Israel mite sal kum 400 bangah a omna mun hi pen hoih taka siang sitset a ki-om, ki-en, kimu thei maw. Tua pen en, ya, Paikhiatna sung en leng tua tawh hih map tawh enkhawm leng pen bel nak kiciat mahmah maw. A dangte zong maw, i miepong bang 10 bang om. Tua pen nam khat. Tua khit ta ciangah i a dangte khawng zong, i a dang Lai Siangtho sungah zong maw, zong olna cih khawng om. Tua khit ciang gentehna tuamtuam om ai ve maw. Ahi hangah tuate ah a om lo khat hih sungah zong om lai. En ve vua, hih a Lai Siangtho lo a maw. Ong lang nuam lai ngei. Hih a Lai Siangtho lo a ya, hih tengah a paw maw, present hong kipia pen maw, tam mahmah e. Tua sungah bangteng zong pha hiam cih leh pen a nam tuamtuam om in a, i a dangte zong hong gen nawn dah ning maw. I a gausin beng gen ni, Judah mite i khasim dan maw. Upama ci leng tu laitak pen ei pen June maw. June, amau pen i June tawh July maw, tua kha nih khua a uh e maw. Tua pen amau Amau simdan bang hiam cih maw, hih sungah om. Zo kama zong om. Ei pau ah bang kici hiam cih leh maw, tua khat bel hong gen ning. Maw, tangsit kha kici maw, tua bek hong gen ding. Tua khit ciangah hih Judah mite i pawi, Judah mite in pawi bangzah om a na thei uh hia leng? Israel mite in pawi bangzah nei? Tua na thei na vawt leh hih sungah om. Tua khit ciangah si Pasian i min pen bangzah om cih khawng maw, Pasian pen koici dana kilo cih khawng zong maw, hih sungah om hi. Tua pen bu khat ah alem 100 tawh kizuak hi, biakinn ah maw, pawlpi, nupi makaite kiangah kilei thei hi cih maw. Tadin kau, hih zah tadin kau om lo maw. Tua hi a lui neite in zong hih nei leu cin maw, a dangte i sim sangah pen nuam kisa zaw maw. Tua khit ciangah a khava zong hoih. Tua khit ciangah i lasang zong om lai. Ya, sticker maw. Johan a lian 1 a neu 10 pan 13, sticker zong lasang kipia lai ding. Maw. Tua teng hi ei le lungdam mahmah ei. Ke sumpi dong ding teng pai bok le. Tun Pasian gam le lei a dingah maw sumpite khe ziazia ni. Ken sumpi apna nei ni. Itna le hehpihna nei Topa Pasian aw, lungdam ung kote tuni na nipi siangthote zingsang sun nitak nuamtaka nangman nong zatsak mana lungdam ung ko ngiat ung e. Tuni in ah kote adinga ni thupi ni manpha khat ahi pate ni cidamtaka nuamtaka nong zatsak manin zong lungdam hi. Tuni nitak hun nupi hunte ah zong Topa cidamtakin Topa Pasian aw, na biakinn siangtho ah nangman hong paipih bek tham lo, nangmah hong phat hong pahtawi thei ka hih mana lungdam hong ko ngiat uh. Aw Topa, lungdam ung ei Topa, nong piaksa, aw Topa Pasian aw, thuphate lakah Topa, nang adingin, na gam le lei adingin kong khenkhiat sumpite nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A khia ding mimal khempeuh Jesu min thupha ngah ngiat ta in. Nangmah i kammal om mah bangin a zah 30, a zah 60, a zah 100 in nangman Topa, amau a khiate tungah nangman hong pia kik ngiat ta in. Hih sumpite a kizeknate, damlo mite tungah damna hong hisak in Topa. Aw zawngkhal mite in ah Topa Pasian, thahatna, thakhauhnate nangman hong hisak ngiat ta in. Hih sumpi a tuntunna munah na gam zaihna le nangma gam kiphutna hong suaksak ngiat ta in ci. Jesu minin hih sumpi khempeuh na khut sungah kong ap ngiat uh hi Topa Pasian aw. Hello. Ken zong tuni tak WM te hun a hun hong ka ngah khak manin lungdam ing. Tuni pen pate ni, man pate ni 12 sa nai lo cia, be nai lo cia ken zong. Pate ka pahtawi nading a, pate phat nading la khat tel ing. Zuapa itna cih tawh Pasian min phatna nei ni. Ka zuapa nong deihsakna theisiam telsiam loin, sep ding le bawl ding khempeuh sin nei lo nong guan zo hi. Ka mailam nuntakna ding tuang lam bang nong zangsak hi. I zuapa hong lampi sung lim le vang mah kinei hi. Ka zuapa hong it penpen, hong nai penpen hi. Kei a ding gimna tawlna na thuakna, zahko bawlsiat na thuak ding lungin hong phal ka nei, tepi om lo ka zuapa nong itna. Gamvang la ka heina pan ka zuapa hong gil thei keng. Thupha tampi nong pia a, thu tampi nong ngetsak hi. Hong bawl Pasian ka itna le ka lungdam maitai theihna, ka zuapa aw, nangmah lim le vang hi. Ka zuapa hong it penpen, hong nai penpen hi. Kei a ding gimna tawlna na thuakna, zahko bawlsiat na thuak ding lungin hong phal keng e, tepi om lo ka zuapa nong itna. Thil thei lo ding thu le la an bangin kei nong muam hi. Pilna siamna theinate khaici bang nong tuh zo hi. Gualtung va bang tuanna ding lungsim khau bang na sa hi. Khan kum sawt tak bang dam in ka zuapa aw, lungmuang hi. Ka zuapa hong it penpen, hong ngai penpen hi. Kei a ding gimna tawlna na thuakna, zahko bawlsiat na thuak ding lungin hong phal keng e, tepi om lo ka zuapa nong itna. Ka zuapa hong it penpen, hong ngai penpen hi. Kei a ding gimna tawlna Gualzawhna na thuak nai. Zahko bawlsiat na thuak ding, lungnin hong phal ken e, teci om lo ka zuapa nong itna. Teci om lo ka zuapa nong itna. Halleluiah. Halleluiah. Pate pahtawina hong nei lai, 12 a sat nai lo zong in ah hong nei lai Mangbute lawmta Daniel Khualte thupi mahmah Topa in ah pahoihna a tel semsem dingin a tate thupha hong piaksak semsem lai ta hen. In ah thuzaksakna maw, pa ka hih lo in ah pate thuzaksakna hong nei ning ei. In ah upna tawh pulak lak khol ding. Amen. Mai kum ciang sang tawh zam lo dia. Hanciam ni ei pawl guai. Khualtote pawl. In ah zing ciangin ah maw, in ah pate kithuahkhopna. Na pau na hong nuisak kei maw, ka lei lok ning ei. Pate kithuahkhopna ci ni ei maw. In ah zing ciang nai kuang lap un ci. Tua khat hi in ci. A Mangpau a deih maw? A Mangpau a hi leh pen picnic. Tua khat, nai 9 lap pelmawh ding maw, biakinn ah, taisa zingsang nai 9 in ah hong lap un ci. Tua khat kizasak hi ing ei, taisa pen biakinn ah ne ding maw. Tua hi in cin. Tu ciangin ah Khazih aituam zong kipia khe thei ta hi ci. Tu kha ai ding maw, khangnote khatvei a thakin ah kizawn nuam hi ing ei. Amen. Maikal, tua hong tung ding Nipi ni nitak ciangin ah special program kinei ding maw. Tua hi mah in ah piakkhiatna tawh zong hanciam ding, sep ding om leh zong sem ziahziah ding. Amen. Nek ding om leh zong ne ziahziah ding. Amen. Tua dingin ah khangnote khatvei a thakin ah a kizawn nuam hi ing ei. Tha i ngah hia? A piakhia zo nai lote zong, nasep nei nai lote zong Topa in ah nasep hoih pen guan ngiat ta hen. A piakhiasate zong Topa in a vantung kongkhakte hong in ah, a zah 30, 60, 100 dongin hong thuk kik ngiat ta hen. In ah tu sun in ah pate letsong a ngah nai lo, tuni takin ah hong kikhawm kha khawng i om hia? Hehpihna tawh a innkuanpihte zong maw, na khut uh hong lamsin vua leh a kikhawm kha nong om uh leh na khut uh hong lamsin vua, khangno, hong ding vo, hong ding vo. Ya, pawlpi pan hi ta leh, khangno lam pan hi ta leh, letsong pia nuam ung ei maw, hong ding to vo, hehpihna tawh. Ya. Khangnote ah leh pawlpi ah pen na pai phei un la. Na ding to vo, na ding to vo. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni, pate. Ua lamah, a nung lamah zong om lai ei maw. A innkuanpih in kikhawm kha om leh zong na ding lel un aw. Aw, Pa Mawi zong kikhawm ei, Pa Mawite innkuan zong kikhawm ei maw. Khatvei khutbetna tawh mah hong ding ceca sin ua, Pa Mawite innkuan. Kimu lo sawt se, aw, nung pek, Pa Mawi e om hi lo maw leh. Ok, lungdam hang ei, Pa Mawite innkuan zong kimu lo sawt ei. Cing hia leh, ngah khin maw? A ngah nai lo, na innkuanpihte papi sim giugiau ci dan. Lai lo deuh. Ok, lungdam ei mate. Hi in ah, pate Topa in ah cidam khansauna thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh, thuzaksakna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Khualtawng na sese cia le. Zang lua hi mawk ahi ve maw. Pulpit tungah ding peuhpeuh la nel citaka nel mai. Nakpi tak lungdam hang. ZCA pawlpi a na kikhopkhop le pen nel ding hi ci. Halleluiah. Tun zong pasal hon khat nel cih taka nel ding pawlkhat apna nei ni maw taw. Zingsang in a hong pai kha lo, zingsang hong pai napi in tuzan pai kha lo na om kha tam thei lo. Zingsang i hun sau lo ahih manin ah tuni tak apna ding a koih hi maw. Na min hong sim ning in ah hehpih takin pulpit tung paisak vua leh. Tangthang, sorry, Khen That Kim. Khutbetna pia ni guai, Pi Dawta pan. Tuang Suan Dong. Tuang Suan Dong, Vangteh. Lia. Thang Sian Ngai, Suangphei. Lia Thang Sian Ngai. Pa Suan Lian Khup. Pa Suan Lian Khup, Muizaw. Kua teng om, no gel bek maw leh. Mi li. Ok. Hehpih takin ah, na om maw leh hong paisak vo. Khutbetna pia ziahziah ni guai. Nakpi tak lungdam. Na min no ngen vo leh, maw taw kong sapna ding uh maw. Dongpi. Dongpi maw. Dongpi. Dongpi. Kimpu. Pakhup. Ci ni. Tuni tak a lang tawh bang tawh. Ci mai ni a ci tawh bang tawh. Pakhup, tua khit tak ciang, Dongpi, Kimpu maw. Ina, hiah Lia Thang Sian Ngai hong pai thei lo. Ahi zongin ah, apna nei ding ih man a Suangphei maw. Hong kia, a tanaute zongin ah innkuanpihte in hehpih takin ah na zasak un maw taw. Hi na hehpih takin hiah a lai-ah hong om un la maw taw. Hong khukdin un la. Siate upate a om thei teng hehpih takin kahto un la thupha piakna nei ni. Mipite in zong i lawmte thupha piakna nei khawm ni maw. Bang hang hiam cih leh pawlpi ki-ap cih pen nakpi tak thupi hi maw. Nakpi tak thupi hi. Community card bel i bawl khit tak ciangin ah, tua pawlpi bel i kha a ding ahih manin ah ei maw. Ina, i ki-ap khit tak ciangin ah kha lungsim pumpi a suahtakna mun ahi ding nakpi tak thupi hi maw. Ina en zong i theih om nawn lo. Amau lam panin ah biakinn mah hong tung in ah, hih lai mun eite tawh nuamsa khawm ding, hih lai mun panin ah cihtheihna le nuamsakna Topa'n thupha hong piaksak ding. Tua ahih manin ah i khutte zal phei un la thupha piakna nei khawm ni maw. I vekpi in na khut hong zal phei vua leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung ei. Topa tuni in ah Pakhup ahi zongin ah Topa Pasian hih lai mun ah nong puak Dongpi ahi zongin ah Kimpu ahi zongin ah, O Pa Pasian, Lia Thang Sian Ngai ahi zongin ah Topa, ZCA pawlpi tawh khut kilen ding nong puakna hangin ah tua lungdamna hong ko ung. Malaysia leitang tua Topa hong kepbitsak in. Siattheihna, sihtheihna, mantheihna, thongte le, o, kimat kihentheihna, operasite a kipan kemte lakah hong kepsak inla, a diakdiakin sihtheihnate lakah hong kepsak in. Hankhuk tawh hong kipelhsak inla, hih Malaysia leitang tungah Topa, a nuntakna uh man nei takin kizang thei henla, a diakdiakin ah Topa siattheihna, zu le sa, khamtheih guihtheihte tawh kipelh in ah Topa, o, na hoihnate mu in, ZCA pawlpi ah member khat hi dingin hong khensat mah bang un ah, a lungsim a kha pumpi uh suakta in ah, cihtheihna nopsakna a ngahna mun hong hisak ta in. Pa Pasian, pawlpi member list pek ah a min uh a kigelh hi lo in ah, vantung tuuno laibupi sung tawh a min uh kigelh in ah, kha thuphate ngah in nangma gam le Khazih na pawlpi a dingin a man nei khangno mimal khat kim Topa hong hisak ta in. Sum le paite thalawhna mun vuah lawhcin daupai gualzawhna thupha hong piaksak inla, inn lama om zi le ta le nu le pa u le nau sanggamte a enkik zo, a lawhcing a daupai a gualzo na tate hong hisak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah lungdam takin ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei leh. Nuam hang ei leh. In ah nong kikhop masak pen uh Nipi ni sun maw, siate tawh hun la khawm ni cih tua kizasak hang ei leh. Naupangte hoihtak na tu ta vua leh. Naupangte hih lam nga ding, hih lam nga ding. Hello, hello. Hau Mang hih lam nga. Thumang thei lua mate. Ok. Na sia lua uh ci. Ina Pasian kammal ngaih hun ding hi ta maw taw. Ina siamahnu tungtawn ina Pasian kammal za ding hi man ina guai. I biakpi in ding to ding nei tu zong sawt pian ta hi. Kisatsuah ni ei. Ok. Siamahnu, amah le amah hong kimeihset ding a mate. Hi na, amah zang ding Kha Siangtho ahi zong na sianu. Khut beng ziazia na kituak takin beng khawm ni. Siamahnu in khawl ding a ci bang tan khawl lo ding. Hong pai aw le sianu. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Halleluiah. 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 Topa'n mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. I khut bet khawl in ah Topa zahtakna tawh i vekpi in ah tu kik ni. Khai le tuni takin ah note mai-ah Pasian kammal pulak thei dingin ah, Topa'n hong cidamsak bek tham lo in ah, a diakdiakin ah sia siamahte ahi zongin pawlpi upa makai vaihawmte hi ta leh lungduai takin ah ka thugen hong ngaihsak ding mipite tungah nakpi takin ah lungdam ing cih a masa in ah lungdam hong ko nuam masa ing. Bek tham lo in ah tutung in ah Malaysia kong pai tak ciangin ah kei a dingin ka pai cil ahih manin ah mel theih tam lo, pawlpi siate zong theih tam lo lo ahih ciang ci-in ah, ka khuapih nu hiah Nu Niang Theih hopih in ah pawlpi sungah siapa tawh la kithei vat lo ka hih ciang maw, in hun ka ngah thei ding hiam ci-in ah ama tungtawn panin ah aman siapa na hopihsak in, tua panin ah siapa in zong hih bang hun manphate hong hawm ahih manin ah siapa Sia Lian Bawi tungah zong nakpi takin ah lungdam ing cih tua lungdamna hong pulak masa nuam ing. Tua tak ciangin ah, Lai Siangtho i pai ma in ah bang pulak nuam lai ka hiam cih leh siapa Sia Lian Bawi ahi zongin sianu pen amau hong theih loh hang ken thei e maw. Bang hang hiam cih leh siapa Sia Lian Bawi hi ta leh sianu hi ta leh amau Tonzang gam sungah, MC zong na na lut uh in kei lut ma a amau a na lut hi in ah amau a om nawn loh khit ciang ken amau thu thei maw. Tua ciangin ah sianute hi leh Dalkhai hi in ah ko, gamvan in ah ka pai zel uh ciangin ah a innkuanpihte, a sanggamte innpi ah na om in ah Pasian nasemte ahih nak leh a it mahmah innkuan uh hi maw i sianute pen. Tua ahih manin ah a naute in ah nong nekpih den in ah Pasian nasemte limpha takin ah hong bawl in ah Pasian nasemte a it mahmah innkuan uh hi cih zong sianu zong aman hong theih loh hang ken thei mahmah hing cih zong tua hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah a masa penpen in ah kei ka min Siamah Niang San Cing, Siamah San Cing ci-in ah hong kisam hi. Tu laitakin ah Tonzang gam Tuitum khua ah ka teng uh a, ka nasep in ahih leh Tonzang gambup ZBCM kipawlna TTBA zumpi ah numei le Sunday School panmun nih tuai in ah hun biten ah Pasian na ka nasep laitak hi cih tua hong gen nuam ing. In tu laitakin ka khuasung uah gal le sa haksatna hangin kiom ngam lo a, ka innkuan un Kawlpi ah gal a na taisuk, Kawlpi ah na belsuk hi ung. Tua ciangin ah tutung in ah kong paina ahih leh APBF Youth Conference, a sim in ah ZBCM gam panin ah sia 12 kong pai uh a, tuate sungah kei zong Pasian thupha tawh hong kihel thei hing cih tua a teltom cingin ah kei thu hong pulak nuam ing. In tua ciangin ah bang pulak nuam ka hiam cih leh den in ah, hih lai munah hun zang ding cih hong kigen tak ciangin ah, i cawngia ahi maw, i lim pen guallelhpih mahmah kai ve. Ka lim sung le a taktak bang kikhai nong sa uh na. Hong hoihsak lua uh e maw. I media lamte in ah hong hoihsak lua mahmah uh ahih ciangin ah guallelh lawh kei e. Kisun keite nang tawh kibang kei. Hih tengah na mel a tuampi hi, Sen nungakte tawh kibang teh ci e maw, hih tengah pen. Ahi zongin ah hoih in hoih ta kei leng, a taktak a no teng tawh kimu kha hi hang. Ka man sungah a hoih kei a, a hoih zongin, a taktak a hoih nong sa uh a, hoih nong sa kei uh zongin ah, Pasian bawlsa ka hih manin kei hoih kisa veve hing cih zong hong pulak nuam ing e. In ah tuni in ah pate ni i cih mah bangin ah pawlkhatte adingin pate pahtawi ziahziah a, ahi zongin ko pawl adingin ah pate phawk ni hong suak hi maw. Ka pianna pan hong nusiat zawh kum 20 val bang a pai khin hi in ah, pa tawh zingvai ka hawmkhop zawh loh sawt mahmah. Ahi zongin Topan tuni ciang ka inn sung uah pa pen dinmun hong la ahih ciang a, nek le dawn kisam lo, mate, Pasian in ah i kitangsap bangbang tuni ciang hong sik ahih manin ah, kote adingin ah ka pa uh a lian penpen Pasian hi cih zong tua hong pulak nuam ing e. In tuni in ah pate ni pen, 12 khit ciang bei ding tawh kibangin maw i gen dan. Nisimin ah pate ni hisak ding hi hang ci maw. Tate na, pa a nei lai tate na, nisimin ah i pate ni hisak le hang, i pate a lungkim dinga thupha ngah ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing. Tuni numeite ni, a diakin ah numei hun hi zaw deuh ahih manin ah thu kong gen tak ciangin ah a tamzaw numeite i thu maw, kong gen dingin ah lunggulh hing. Tua ahih manin hong ciakciak leng kei zong a ciakciak thei pawl hi na, in tu hun tak ciangin ah hun zat a ciakciak theite siam kici loin mate, teltom cing taka ahi cekcek theite pen hun zat siam kici hi. Tua ahih manin ah kei zong tua lam ut pian kaih teh hong hanciam mahmah ding hing cih tua pulak nuam ing ei. Tuni takin, tuni takin ah tomno khat sung i lungngaih ding kong tel Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Mate a lian 15, a neu 22 le 25 na hong sim ding hing. Mate a lian 15, a neu 22. Tua gamah a teng Kanaan nupinu khat hong pai-in hong kiko a, David suan Topa aw, kei hong hehpih in. Ka tanu in dawi vei-a nasia mahmah hi, ci-in a hong thum hi. 25 na hong sim lai ning. Ahi zongin tua nupi hong pai-in Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, kei hong huh in, a ci hi. A huh ding mun khat hong sim lai ning. Luka a lian 1, a neu 49 na. Luka a lian 1, a neu 49. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian in kei a dingin na lianpi hong sepsak hi. Ama min siangtho a, amah a zahtak mite tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat a ding Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah i Lai Siangtho simna tawh kizui in ah tomno khat sung i lungngaih ding thulu in ah bang deih ka hiam cihleh, Topa aw, kei hong hehpih in. Topa aw, kei hong hehpih in, cih thulu tawh Topa kammal tomno khat sung lungngai nuam hi hang. Ute naute, dena i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, Kanaan nupinu a tanu dawi vei a dam nadingin ah a lunggulh mahmahna tawh a sungtawng panin ah a paikhia kammal ahi hi. Tua mah bangin ah i thulu in ah Topa aw, kei hong hehpih in, i cih mah bangin ah tomno khat sung i gensuk dingin ah a masa in ah bang gen nuam ka hiam cihleh, tu laitakin ah ka nuntakna sungah thupi ka sak mahmah leh a tangthu ka simkhak tak ciangin ah etteh huai ka sak mahmah ahi numei nih thu hong gen masa ding hing. Ute naute, tuni takin ah pasal tampi tak i om a, numei thu kong gen hang, pasalte in zong hih numeinu dinmun ah no dingin ah na kibulh un cih tua hong gen masa nuam ing ei maw. Hoihsa mahmah ka hih manin ah, etteh tak cingsa mahmah ka hih manin ah tunin ah hih numei nihte thu a masa in ah hong gen ding hing. Khatna kua thu gen nuam i hiam cihleh Queen Victoria i cih maw, numei thupi mahmah. Hih nu tangthu ka simkhak tak ciangin ah nakpi takin ah thang a hing. Leitung nuntak khat Pasian in ah hong kop veve pen i innkuan sung a ding, ahih kei leh Pasian a ding, i gam a dingin ah manpha in ah a man nei mi khat i suah theih nadingin ah hih nu tungtawnin ah tha la nuam hi hang. Hih Queen Victoria i cih nu pen amah a neu tunga kipanin ah tagah mahmah hi in ah, bangci bang hiam cihleh, lai uk vet lo hi ci ei ve hih nu in maw. A neu tunga kipan lai tawh kisai kha vet lo dan a kituate amah pen. Penglam khui dan a maw, lai mal a muh nak le leng ziahziah, a tuamtuam leng ziahziah cihte pawl dan ahi ve hih nu pen. Lam ziahziah sak cihte pawl hi in ah, a siaten lai hilhhilh ta le aman pen thei thei ngiat lo ci nei, uk ngiat lo, ciamteh thei ngiat lo. Tua hi tak ciangin ah ni khat ni takte a kemnu pen a lungkham mahmah ahih manin ah bangci bangin ah thang pia hiam cihleh, hih nu pen hih bang tawh hileh a khangual ban lo ding a, a utna mun tung het lo ding ahih manin ci-in ah a kemnu in ah hih Queen Victoria kiangah bangci hiam cihleh, "Boih aw, nang pen ni khat ni ciangin ah kumpinu a suak ding hi teh. Tua ahih manin ah kumpinu a suak ding nu na hih manin ah lai hanciam in, Pasian zahtak in," ci-in ah nakpi takin ah a kemnu in tha hong piak tak ciangin ah hih Queen Victoria pen a lungsim ngaihsutna khat hong kilaih hi ci ei ve. Nidangin ah lai simsim ta le thei lo, zong a theih loh banah a thadah maw? Lai sim nuam ngiat lo. Inn ah hong om in ah a kem nui ni khat ni tak ciangin ah nang pen kumpinu ding hi teh ci-in ah a hopih takteh thakhat thu in a ngaihsutna hong kikhel in ah a lunggulh vet loh, a deih vet loh lai pen deihna lungtang khat. Kei pen ni khat ni tak ciangin ah kumpinu a sem ding ka hih manin ah hih kumpi dinmun ah ka tun theih nadingin pilna kisam ei maw. Pilna ka neih phot kei leh kumpi dinmun ah kitu thei lo ding ahih manin ah ci-in ah a lungsim ngaihsutna sungah lai hanciam nopna lungsim hong suak in ah a lai hanciam kawmkawm mahin a tupna mun kumpinu dinmun a tun theih nadingin Pasian tawh kizom in ah Pasian maipha zong in ah hong hanciam a, ni khat ni tak ciangin tua Pasian maipha a zonna, a hanciamna Topan guaksuaksak lo in ah a kilamet loh ding zahkhopin Topan kumpinu dinmun ah a koih Queen Victoria ahi hi. Hih nu in ah kum 63 sung sitset USA gam sung uk hi ci-in ah a tangthu sungah maw kimu hi. Ute naute, hih nu dinmun ka et tak ciangin ah khat veivei ciang ei zong amah bangmah i uk vet loh, tun gentehna bang pawlkhat bang tua i gen mah bangah naupangte bang lai a uk vet lo khawng om ding ahi ve. Game khawng kimawlmawl ding a tuamtuam maw, a sem nuam, amau i uk bek a sem nuam om ding. Ahi hangin ah hih dinmun ah a om tak ciangin ah a diakin ah nu le pate in ah i tate hih dinmun ah a om khak leh tua hih Queen Victoria a kemnu in tha a piak dan mahin mate, i tate ni khat ni ciangin ah mi thupi hong suah theih nadingin nu le pate bek hi kei hang, ei ahi lai ding, nu le pa ahi lai ding, den khawng a lang cih khawng om hi ve hang maw. A lang pianpian cih khawng om hi ciang a, tuate khawng a ding, ei a zong lai ta dingin ci ni. Hih nu nuntakna pen etteh huai. I tate i neih ciang, ta i neih ciangin ah hih bangin a pattah theih ding. Nu le paten zong tu laitak na tate ahi mahmah lote pen tha pia siam ding e maw. Tha pia siamin hopih siam le hang, ni khat ni tak ciangin ah hih Queen Victoria bang tektekin Topan na tate hong lapsangsak ding a, na innkuan sungah na lamet ngam loh thupha tampi tak Topan hong pia ding hi cih pen tuni-in ah nu le pate hi ta leh ahi lai dingte tungah nakpi takin ah tha hong pia nuam ing. Bek tham lo-in ah hih nu pen Pasian zahtakin pil tawh hong thuah ahih manin ama uk sung khempeuh a gam sungah pen nuamsa ngiat uh hi ci ahi ve. A gam mite nuamsa ngiat. Ni a tum ngei lohna gam cih bang zahkhop lianga nop a sakna uh maw. Hih Queen Victoria i ukna sung hi cih pen tuni-in ah khatna hih nu a thupit dan. Pasian zahtakin ah a hanciam nopna lungtang khat hong kilaih takteh Topan kumpinu dinmun ah a koih takpi-na thupi ka sak mahmahna khatna hong gen nuam ing. Tua ciangin ah nihna ah numei thupi, nupi a thupi mahmah ka tuat ahi. Ka laisimna sungah kua nuntakna mu ka hiam cih leh Susanna Wesley i cih maw. Hih nu pen mipil tampi takte numei tawh kisai a gelhsuk uh tak ciangin ah a gelh hamtang, a kiciamteh hamtang numei gina mahmah khat hi. Hih nu in pen ta bangzah nei hiam cih leh ta pasal 19 sitset a nei hi. Na ngap uh hia guai nute? Ta 19 cih thadah tu hun a dingin nih le thum zong i vak nading haksa mahmah maw. I pattah nading a haksa mahmah leitung hi. Ahi zongin hih Susanna Wesley in a pen tapa 19 sitset nei. A pasal pen pastor nasem ahih manin ah ama i tate pattah nading a huh cih thadah. Amah pen pawlpi vai a tuamtuam tawh khualzin zel. Tua ciangin ah inn thunget bak cih bang ahi zong a maw, nisimin ah a pasal pen tua ama i pastor nasep tawh buai den hi ci. Ahi zong hih tapa 19 sitset pen hih nu in ah guai lamdang ka sak dan khat zong lampial om lo hi ci zen ei a tate maw. A mawk vak om ngiat lo. A vekpi a 19 sitset a khuasuah ngiat a nu in ah. Tua bangin ah ta manpha a neih theih nadingin ah hih nu in ah nisimin ah a sep om hi ei. Tua a septe tawmkhat hong pulak nuam ing. Khatna, hih nu in ah a tate bangci bangin a pantah hiam cih leh zingsang lol mahmah in a tate khat khit khat thupha pia hi ci. Maw, a tate lupna zingsang lolin amau thawh ma a phawk ma un a tate 19 sitset pen khut nga in ah thupha pia in ah thu va ngetsak den hi ci. Tua ciangin ah a nihna bang sem hiam cih leh a tate a pau theih cilcil a kipanin thunget zia ding hilh hi ci. Tuni-in ah nu le paten i tate i tua ci pattah zo hiam maw? A diakin ah ei numeiten i tate i cih zo ding hiam? A vekpi in zong kici ngam khang, khat le nih beek zui leng zong i tate nuntakna kilamdang zo lai thei ding hi maw? Tua ahih manin ah, a nihna, a tate a neu tunga kipanin thunget zia hilh, Pasian maipha zon zia ding nisimin ah hilh den hi ci. Tua ciangin ah a thumna bang sem hiam cih leh, nipi kal khatin khatvei a ta 19 teng a inn sungah kaikhawm in ah gupkhiatna thu genpih ngiatngiat hi ci. Halleluiah. A ta tengin Pasian a it theih nading, Jesu Honpa le Gumpa in a san theih nadingin ah kuamah dang kisam nai lo phot. Ama kudai ngiatin a innsung nasep khempeuh banah a tate kal khatin khatvei gupkhiatna thu genpih in ah tua bangin ah a tate pantah ngiat hi ci. Tua ciangin ah a lina bang sem hiam cih leh, a tate a deih khempeuh uh leisak loin a kisap bek uh pia hi, leisak hi ci ei ve. Tuni-in ah nu le pate, a diakin ah ei Zomi sungah hih pen i zuih theih het loh khat a ka tuat hi ei maw? I tate deih khempeuh tun a nei pianten ah a tate a deih khempeuh ahi zoten leisak lel hi ve maw en. Tua ahih tak ciangah a deih khempeuh leisak i hih ciangah i tate pen lampial a tamzaw. I hauhna pen a zekkhial a tamzaw Zomi sungah maw ki-om hi. Tua pen a hang bang hiam cih leh a deih khempeuh uh leisak, a kisap bek uh leisak leng lampial lo ding uh hi a tate maw? Tua ahih ciangin ah hih nupinu in ah bang ci hiam cih leh a deih khempeuh uh lei zo mahmah ding hi ta leh leisak lo, a kitangsapte bek uh aman a hun zui in ah pia hi ci. Tua ciangin ah a ngana bang ci bangin ah a tate pantah hiam cih leh na hoih khat a sepna uh tungtawnin ah a tate pen pahtawi siam ci ni maw? Letsong pia, pahtawi siam in ah, nisimin ah tua bangin ah a tate lungdamsak kipaksak den hi ci. Tua ciangin ah a tate in zuau thu a genkhak zenzen leh tua a zuau thu tungtawnin ah mailam ciangin ah zuau thu a gen nawn loh nadingun a tate tungah limtakin ah lamhilh in ah thu hilh hi ci. Tua ciangin ah ni khatin ah Lai Siangtho sim hun, thunget hun le a kumpi lai sim hun ding, kimawl hun ding cih bangin aman a nai-a limtakin ah tihciah takin ah gelsak sitset in ah tua bangin ah a tate ong pattah tak ciangin hih numeinu in ah ta 19 silsel a neih khat a kici ta zong lampial kilkel lo maw? Lampial lo, a vekpi un Pasian it, mi minthang, miliante i mate tuate bek tawh a kikhawl milian vive suak hi ci-in ah a tangthu ka simna sungah ka simkhak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nu le paten i ngaihsut dingin ah i tate bangci bangin ah i pantah hiam? I tate mailam hun ding a taktak a nu le pate sungah om hi maw? I khut sungah i tate i pattah ziahziah ang khangkhia ding a, ni khat ni tak ciangin i tate biakinn nangawn lunggulh lo. Na khitui luanna in hong pial leh tua pen nang mawhpuak hi maw? Tua ahih manin ah i tate tungtawn panin i khitui a luan nop kei leh a neu tungah kipanin ah limtakin ah pantah in ah, Pasian i deih bang lampi a zuisak siam ding nu le pate hi ta leh ta nei lai dingte khempeuh Topa'n a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Tua tak ciangin ah, a thumna bang gen nuam ka hiam cih leh dena i Lai Siangtho simna ahi, Topa aw, kei hong hehpih in, a cih ngeungeu pen. Kanaan nupinu in ah tanu khat a neih hi in ah, tua tanu khat a neih nu i a it mahmah hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciangin tua khat bekbek a neih a tanu dawi vei in ah a nu muhna ah lamet bei in ah tua bangin hong om takteh hih meigong nupinu bangzah takin ah a lungkham hiam cih leh a neihsate in zong bawl zo nawn lo. Tua ciangin ah leitung pilna a neih siavuante i ngaihsutna in zong cin zo nawn lo. A tanu neihsa, a tanu i natna pen maw? Ahi zongin tua hun laitakin natna a damsak thei Jesu cih tua thu hong zak tak ciangin ah hih nupinu beidong mahmah ahih manin ah a tawpna bang hong sem hiam cih leh hih natna a damsak thei Jesu kiangah va zuan leng, hih ka tanu dawi vei hong dam ding hi cih a lungsim sungah upna nei, lametna nei. Tua a lametna tawh hangsan takin ah Jesu kiangah hong pai vingveng in ah bangci bangin hong hopih hiam cih leh Jesu kiangah, Topa aw, ka tanu dawi vei hi. Ka tanu natna panin hong damsak in, ci-in ah a kiko tak ciangin ah khatvei kiko, Jesu in awlmawh lo, dawng lo. A nihveina kiko, a nihveina kiko tak ciangin ah nungzuite in bangci hiam cih leh Jesu kiangah, Topa aw, hih nupinu kiko ko hi, bilam hi, hawlkhia in, ci hi ve maw? Ahi hang Jesu pau nai lo. Tua tak ciangin a nupinu pen hong tai teitei, Jesu zuan teitei. A lametna liansak semsem in ah Jesu khephung hong zuan phei teitei a, a tawpna takteh tua a kitamzan lungsim in Jesu omsak thei lo ahih manin ah, a lunggulh mahmah a tanu a damsak dingin Jesu a lungsim sungah bangci dia song phiatchet maw, ngaihsutna, khensatna khat Jesu in nei hi. Ahi zongin a bangci lai zen hiam cih leh hih lai munah a hehhuai dan maw? Tua zahtakin lungsim tamzanin ama i khephung hong naih ahi nupinu in ah khitui naptui tawh hong pai phei tak ciangin ah Jesu in bangci hiam cih leh, tu bangin a mangthangte Israel mite ading bekin kei in kisawl hi ci lai ahi ve. Aina. Tua ciangin a bangci, tate an nek ding ui kipia ngei kei ci ahi ve maw? A Lai Siangtho sungah na en leucin, ute naute, tua hun laitaka nupinu omzia ding ngaihsun leucin lungkiat huai khia mahmah ding hi. Tate an nek ding ui kipia ngei kei cih phei pen hih ci ngaihsut pak lehang, tua nupinu pen ui tawh a genteh tawh kibang tai ve maw? Ui danah a ko tawh kibang hi. Ei bang hi leng kam 77 vei bang mate, tua nong cih, ui nong cih, ci phei kei di ve. Aina, deksuai nang bang kisa ci kei ding hi hang. Ei numeite diakdiak bang maw? 77 vei bang phuisam phei khen ding hi ve maw? Aina, numeite dan. Kei bel hi keng e maw, lawmte hi e maw, numei dangte hi, tengate hi lo. Hua a dangdangte hi e maw in. Ahi zongin hih lai munah tua numeinu a lungsim kitamzan semsem, bang hang, tanu khat neih sunsun ahih manin a dam ding lunggulh lua ahih manin bang ci teitei hiam cih leh, pai phei in Jesu khephungah hong khukdin a, aina, Topa aw, tate an nekna an nengkiate nangawn uiten ne thei lai buang hi lo hiam? Halleluiah. Ute naute, hih nupi bangin ah lamet bei mahmah in i om hun tam mahmah hi. Tu laitak i leitung nuntak zia ngaihsun lehang, ka gengensa mah bangin ah hih lai munah a omten no hong theihpih lo hi uh teh mate, i Kawlgam a chini pen i theihsa hi. Ko pawl bang galtai ziahziah ka laisai, lampi haksa lai maw, Kawlpi le Tonzang kikal, Tedim lam kitawn thei lo ahih manin ah lampi a haksat dan hi mahmah lo. Mawtawpi tawh hi lai maw, ko pawl ka laisai, a lauhuai dan lampi neu lua. Mawtaw gol deda khat ahih ciangah i mawtaw bek ta e maw, ka la tua laitaka bel i lungsim a bangmah om nawn lo hi ve. Topa, Topa, Topa cih bekbek, Topa kong e, hong hon in, hong hon in mate, hong ompih in, nong tonpihna kisam ung ci-a i lungsim khempeuh kitamzan ahi ve, ute naute, tua laitak. Tua ciangin ah i kim i pam ah thauvui thautang om ziahziah, leng ziahziah. Tua laitakin ah i lungsim pen hauhna, liatna, minthannate om man kei. Topa, Topa kong ompih in, hong kem in cih bekbek i lungsim sungah om in ah khitui naptui tawh a ki-om hi i Kawlgam ah maw. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah i leitung nuntakna sungah a kilangtang pipi in i thuak laulau kha kei zongin kuamah hong theihpih het lo in ah i lungkham mangbat hun pen nak tam mahmah hi. Aina, nupi papite bek hi peuhmah lo, khangnote zong, a diakin khangnote bang tam thei zaw lai ei, aina. Pilna zongte bang ahih leh sum le pai haksatna, lai haksa sa lai, i haksatna tampi tak i lawm i gual mai, i siasia mahte mai-ah i beidong hun tampi tak om hi. Tua hun tak ciangin ah, Pasian khat om lo hi leh i lampial nading nak tam hi maw, a diakin khangnote bang tu laitak. I Pasian khat bekin hong len tentan lo hi zen leh, kei nangawn, numei nangawn ka paikhial hun om inteh, khat veivei ciang maw. I sep loh dingpi i sep nop hun tam cih takang tam i lungsim sungah. Ahi zongin ah ute naute, hih nupinu in a lunggulh penpen a ngah masiah Jesu in bangzah takin thudon vet kei ta leh, Jesu khephung zuan teitei in a khephungah kun in ah, Topa, nong piak masiah mate hong khah kei ning a ci ahi ve maw aman. Ka lunggulh thupha nong piak masiah hong khah kei ning a cih takteh, tua a lunggulhna, Topa aw, kei hong hehpih in. Topa, kei hong taisan ken, ka tanu hong damsak in ci-in ah lungsim khempeuh sungkhian ah Jesu khephung hong zuat takteh, tua a upna in Jesu lungsim sukha ahih manin, tua ni-in ah tua a nupinu, meigongnu i tanu in ah damna ngah hi ci. Halleluiah. Tunin na upna in Jesu a sukha ta hiam? Pasian maipha na zonna in na nuntakna hong khel zo ta hiam? A kici nuam hi hang maw? Ute naute, Topa mai-ah kiko ding hi hang. I lungkham i sintawlna hong zangsak thei Pasian hi. Nisimin i aw Topa kilot ngahsak ding. Hih ci gen leng kicimtaksak ding hi hang a ci kai ve. Aina, i aw Topa cimtaksak ngiat ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, Luka a lian 18 a neu 1-na pan i et suk takteh meigongnu khat le thukhenpa thu a kigelhna khat om hi. Ute naute, hih meigongnu i lungsim zong a etteh huai mahmah. Khua khatah thukhenpa khat le meigongnu khat hong om in ah, ni khat ni takteh meigongnu in innsung buaina tampi nei ahih manin ah thukhen dingin ah thukhenpa kiangah hong naih hi. Ahi zongin tua thukhenpa pen Pasian thei lo, mihaute khawng le a nei simsim piante bek maipha a pia ahih manin ah, tua meigongnu huhna ngenin hong pai tak ciangin ah na thusim vet lo hi. Ahi zongin meigongnu pen a lungkham mahmah ta ahih manin, hih thukhenpa in hong huh thei ding hi ka haksatna cih upna nei ahi ve. Tua hi ciang ni khat khit ni khat hong pai, hong pai, a tawpna ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh hih thukhenpa in ah cimtak ahih manin ci ahi ve maw? Hih nupinu cimtak ahih manin a tawpna ciangin ah a thu hong khensak hi ci Lai Siangtho in. Ute naute, hih seh pen ka deih mahmah kammal hi ei. Khatvei thu ngen, ngah nai kei kha mah ni. Nihvei ngen, thumvei, ngah nai kei kha mah ni. Ahi hang lungkia lo ding mate, pai teitei ding Pasian khephungah. Halleluiah. Pasian khephung zuan teitei ding. Tua hileh Topa ni khat ni takteh hong cimtak hiau ding a, aina, i lunggulh thupha hong pia teitei ding hi cih pen hih nupinu tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. Na aw Topa cimtaksak in, tua hileh Topa in hong lamsang ding hi. Na lunggulh mun Topa in hong tun ding hi. Ute naute, i lungkham i sintawl takteh maw, i kim i pam, i lawm i gualte tungah gen ding ahih vet loh dan. Pawlkhat khatten a gilo ta vang lang na awi thei lai ei aina. I haksatna khawng, i lungkhamna khawng mi kiangah gen leng pawlkhatten a lungsim sungah awina lungsim na nei thei lai e. Tua hi tak ciangin ah hih hong awiawi ding, hong huh theih lo mi khat tungah na lungkhamna na tut sangin ah na vangik hong zangsak thei ding Jesu khephung tuni-in ah hong zuan in. Topa in hong damsak tektek ding hi. Halleluiah. Ute naute, i la sungah bangci, lungsim tamkhamte honkhia, lungsim zan gawpte adingin tawldamna zatu in kua hiam cih leh Pasian hi. Amen. Amen. Leitung hauhnate in nang lungsim hong nuamsak lo ding hi. Ta inn mawtawte in na lungsim hong nuamsak ding hi lo hi ei, ute naute. Ngaihsun vo, i Kawlgam ta inn mawtaw a veka a kang, mate, inn hoih tata. Tuate khong i ngaihsut tak ciang i pom dingin kua hiam cih leh Pasian lo ngal om lo. Topa in i nek i dawn ding hong sik nak leh ei pen lungdam mahmah ding, nisima Pasian phatphat ding hi hang ei. Halleluiah. Pasian phatphat ding lamlam ding. Kei zong Pasian phat pen nuam a sa pawl hing. Topa hehpihna tawh Fula kum khat sang kah ngei maw kei. A mai-in ah pen tuiphum kipai pianin ah a kihi ngimngiam hi. Ahi zongin Topan thupha hong pian lampi hong honsak in ah Full Gospel sangah kha kua sung worship tentan kah in tua kipan a a khang lo. Nuam a sa mahmah, ni thatha a Pasian phat zong kei ahi zo te pawl. Tua hi tak ciangah Pasian sungah lungnopna le damna a om dan pen telcih taka kitel e maw? I pawlpite in zong tel hong sa ngiat kai ve. Tuni tak i biakinn sung kong lut tak ciang a lamdang suahtakna Topan musak. I pawlpi mite khamit a kihon dan Topan hong musak. Ka lungdam mahmah zong nuamsa mahmah hing. Tua ahih manin ah mailam hunah sia siamahte zongin upa makai vaihawmte i pawlpi Pasian phatphat ding pah tawitawi ding. I lunggulh thuphate i ngah theih nadingin ni khat ni nih khat vei nih vei nget tawh lungkia lo ding. Meigongnu bangin ah Pasian khephung zuan teitei ding i ngah masiah, i ngah masiah thum in tau in Jesu khephung zuan leng ni khat ni takteh Topa na aw hong cimtak ding a, na lunggulh thupha tua sangin ah a zah tampi a hoihna Topa in musak ding hi ci-in ah tuni-in ah tha a kipia nuam hi hi. Tua ahih manin ah nu le pate mailam ciangin ah i tate pattah zia ding denin ah numei nih nuntakna tawh hong gen hing. Bek tham loin i tapidaw nuntakna sungah tua sangin ah Topa in i nuntakna hong lapsang zawk theih nadingin ah Hih meigong nupite nuntak zia bangin nisimin Pasian tawh kizom inah i innkuan a ding, i pawlpi sung a ding Topa kei hong hehpih in. Topa ka pawlpi hong hehpih in. Nang loin ko kalsuan zo lo ding hi ung ci inah nisimin Topa maipha zonga Topa khephung zuana a gualzo ding Topan mimal kim a neu pen pa lian pen dong i genna tungtawn inah a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin a lungdam hang e, i hunte siapa in a hong zomto dingin ah Jesu min tawh a sam hi ni. Manpha i sa hia guai? I ciamteh hia? Kua takin ciamteh? Thupi ei maw taw. Hei na, nakpi tak lungdam hang ei, sianu Topan a lamdangin hong zatsak ziahziah lai ta hen. Kibang ka sak khat om ve aw, sianu aw le. I sanggamnu kua hi ta. Siamah Sarah e mate. Hi na Zomite sung zong aw khauh setset khong a nei siset hiang hi, halleluiah. Pasian kammal pen bel lang le langsa hiam zaw kammal hi na. Thu dangdangte ah i ot sasa ngam a le bang hanga Pasian kammal gen a awng sasa ngam lo ding, halleluiah. Thupi lua ci ei, sianu Topan a lamdang zang semsem ta hen. Awng sehseh. Pakta lua ka hi ve. Halleluiah. Kitelsa lua ka hi ve. Ei Malaysia te bel sia thawn in sia kisiat sia ci vive hi na. Hamsa lua ta ci na mate. Bang thu peuh hong gen ta maw ci na, na ngak khian khon se na ci na mate. Tuni na hong kikhia bangbang a hap ziahziah thei Topan bang pia ta hen. Halleluiah. Hi na. Thupi ei sianu, kei zong tampi tak na ciamteh ngei tuzan. Nakpi tak lungdam ing. Nekkhawm hong huh dingte hehpih tak a mai ang pai un la maw taw. Hi na tuzan in i zak Pasian kammal pen Pasian hong cimtak zah khop dingin, Jesu in nawngkai hong sak zah khop dingin ah Topa maipha a zong a tate Topa in sak ta hen. Halleluiah. Thupi hi pen. Lawmteng kithawi sun ka thangah mahmah na khan share lai ning. Zomite sungah tu laitak i kisap mahmah pen mimal a Pasian deihtak a buan kisam hi hang. Halleluiah. A hon nuainuai ciang bek tawh pha lo a, DUMC te tu laitak Topan a makaite zang mahmah hi ve. Kei muh khat bel amau pen mimal in Pasian buan ngiat hi. Khangno Topan kei Pasian hong zang hen a cite na Topan ciptakin ahi thu ah a sang ding Topan thupha hong pia ta hen. Thupi sa hi ngei maw hi pen. Tuni tak a sianu hong gen tawh bulh to ka hi ve. Tua hi kei leh ei pawl a nung lamah om om ding, a nung lamah om om ding. Topa tawh kizomten pen kihta nei lo hi ve aw, halleluiah. Pasian tawh kizomten gen ngam loh nei lo in ah, phut ngam loh nei lo in, nawh ngam loh nei lo hi, halleluiah. Manpha hi, manpha hi. Tu laitak i muan ding, i suan ding a dang om kei. I Topa bek mah muang ni. Tuzan a i zak Pasian kammalte dia nute, Topa in i tate a ding lametna thang guan ta hen. Tuni zingsang in ah nekkhawm a ne nai lo i om leh hehpih takin ah na dingto un la maw taw. A nesate zong i omna mun pan i ziat i vei kikhoihkhoih loin kihoho loin Topa lungngai khawm ni. Hehpih takin ah na kiangate na nawngkaisak ken. Na vekpi un na lukun un la na mitsi mai un hehpih takin ah. Nekkhawm a ne lo ding peuhmah hehpih takin ah na pau kei un la na om hithiat un. I Topa Kha Siangtho in ah biakpiakna pen i Topa Kha a bia hi hang a, i Topa Kha in ah i vekpi in hong en cik kimin mipha mihoih hong mu kim hi ci-in ah Paunak sungah sim hi hang. Biakinn sung na gamtat na luhek a vek sitset in Topa in hong mu hi. Khatvei i leitung mitte si in ah i Topa lungngai khawm ni. I Topa Jesu in a nuntakna buppi nang le kei a dingin hong pia in ah, thanem thei zel, lungkia thei zel, gim kisa, tawl kisa in thum thei zel, tau thei zel i hih manin ka thuaknate na phawk zelzel lecin, Gethsemane huan ah hong ciah zel lecin, Calvary ah hong ciah zel peuh lecin, ka ling lukhute na phawk zel peuh lecin, ka liammate na mu zel peuh lecin, nang thuakna pen na nawk zawh loh ding om lo hi. Kei nong phawkna na zang zelzel in, na nuntakna na thanem lua hiam? Hamsa na sa lua hiam? Lamet na bei lua hiam? Kei hong phawk peuh lecin na leitung pen hong zang mahmah ding a, leitung na zawh lam na tel ding hi ci-in ah Topa nekkhawm i nek simsim in ah hong hopih den ahi hi. Tangvalten, khangno makaiten ah hong hawm ding uh a, i ngah kim khit tak ciangin ah thungetna i nei ding a, i vekpi in ah zangkhawm ding hi hang. Tua sungin ah la makaiten ah phatna la khat hong patsak le maw. Bangin ka mawhsawk siangte, bangtan hi lo Jesu si. Bangin hong damsak kik te, bangtan hi lo Jesu si. I mawh ma-in ah i Topa Jesu sisan manpha, i kha mitte hong in, singlamteh tung pan hong tak keuhkeuh tua sisan manphate, i Topa pangpi pan hong luangkhia sisan manphate phawk kawmin ah tuzanin i Topa sabuai umkhawm ding hi hang. Ka siatna ding hi ka mu, bangtan hi lo Jesu si. Ka mawhna kiphelh nang thu, bangtan hi lo Jesu si. Manpha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tuni dang ka thei kei hi, bangtan hi lo Jesu si. Bangtan hi lo, bangtan hi lo Jesu si. A pha ka bawl hang hi lo, bangtan hi lo Jesu si. Manpha i hong luang si, vuk bang hong ngosak si, dang ka thei kei hi, bangtan hi lo Jesu si. Bangdang hi lo Jesu sisan manpha. Tuusi hi lo, kelsi hi lo in ah, Jesu Khazih in ama sisan mahmah, nang le kei mawhna khempeuh a mai nadingin ah siangtho pen munah khatvei bek va kengin, tua sisan manpha hangin ah Pa lungkimna, Pa maipha hong ngahsak in ah, Pa itna hong ngahsak, hong tangsak in ah, innkuan sung mi hong suaksak in, nidangin gamlapi ah i om ngei hangin ah Jesu sisan hangin ah Pasian innkuanpih hong suaksak hi. Tunin tua innkuan sung mite i nuntakna sungah i thanem, i zawngkhal hun tak ciangin ah i Topa in i puk tak ciang, i tuk tak ciang hong phongkik nuam in, i khete bai-in golh in ah om tak ciang hong khauhsak nuam in, i khutte a zawt nuangnuang tak ciang ama adingin khauh takin ah ama nasepna sungah na i sep theih nading, a bai liangliang khete tangtakin pai unla, a zaw niangniang na khutte uh khauhsak un ci-in ah Pasian kammal sung om mah bangin, a zaw niangniang khutte khauh kikin, a bai liangliang khete a khauh kik theih nadingin I Topa Jesu in ka thuaknate na mun hong ci hi. I Topa linglukhu, i Topa liammate, i Topa sisan manpha, eite hangin zawnna a thuaknate i phawk ding i Topa in hong deih a, tuate tungtawnin nisim i nuntakna tha la in ah, i mai-a haksatna, natna, satna, zetna, sinnate a kipan a nawk zo dingin ah Topa in hong lamen hi. Lungdam kohna hong nei ning. Topa Pasian, tuzan in na hehpihna kong phat uh hi. A na sisan manpha tawh kote nong tankhia a, Topa Pasian, nong na ma nong thuakna na liammate phawk kikin, na sisan manphate phawk kikin, na linglukhute ka phawk kik zelna un ka nisim nuntakna uah thahna hong guanin gualzawhna hong piak ding nong deih manin, hih bangin na bawl sialsial un ah kei nong phawk nading nong zang ung ci. Tuni-in kote a dingah luangkhia na sisan manpha ka phawk uh hi. Kote a dingin ka dam theih nadingun liamma nong thuakna na liammate ka phawk uh hi. Topa, hauhna, minthanna ka ngah theih nading kote a dingin zumna, daihna nong thuaksakna, zawnna nong thuaksaknate ka phawk uh hi. Ka zat ding khuamun le lenggah tuite hangin na tuah lungdamna kong ko uh hi. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in ah, nangmah phawk kawm in ah ka zangkhawm ding uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I Topa Jesu phawk kawmin, ei a dia kibalzah a pumpi phawk kawmin ah a hong masasa in ah khuamun zangkhawm ding hi hang. Bang dang hi lo Jesu sisan manpha. I mawhmaina Jesu sisan manpha i phawkna in ah, lenggah tui hong khawm in ah, hong masasa in ah i Topa phawkna le lungdamna tawh zangkhawm ni. Jesu sisan hangin ah a dam sinsente hi hang. Halleluiah. Jesu sisan hangin ah Pa muhna panin ah midik, mihoih, misiangthote hi hang. Ei le ei thanem kisan zawngkhal kisak hangin ah, a thahat ka tanu ka tapa aw, kei hong phawk in, na mai nawt in, hong thoto in, hong dingto in ci-in ah Topa in tuni-in ah nang le kei hong hopih ahi hi. I vekpi in ah dingto in ah phatna la sa in ah, i vekpi in ki-ap khawm in ah tuzan i hun i biakpiaknate a mansak suak ding hi hang. Bangbang hi lo Jesu. I leitung mitte si in ah, Jesu sisan hang i gualzawhna, i awte khahkhia in pulak khawm ni. I lungtang sung panin ah pulak khiatsak hen ni. Halleluiah, amen, halleluiah. Vuk bang hong ngosak tua sisan hi. Halleluiah. Tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Ka sian nading hi ka mu. Bang dang hi lo Jesu si hi. Jesu si. Ka mawhna kiphel nang thu. Bang dang hi lo Jesu si hi. Jesu si hi. Halleluiah, amen. Hong luang si. Vuk bang hong ngosak si. Tui dang ka thei kei. Bang dang hi lo Jesu si hi. Jesu si. Mawhmaisak bang dang hi lo khat vei lai. Mawhmaisak bang dang. Bang dang hi lo Jesu si hi. Pulak khawm ni ei, huankhan khawm ni ei. Halleluiah. A pha i bawl man hang hi kei. I hoih man hi kei. Thukham i zuih zawh man hi kei. Jesu sisan manpha hi. Halleluiah. Pa lungtangah lungdamna. Pa lungtangah a lungdamsak, a lungkimsak tua sisan hi. Halleluiah. I mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Jesu si. I vekpi in tua sisan manpha hangin ah i lungsim tawng pan Topa hong khen, Topa tawh lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa na tawh lungdamna hong ko. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo, Jesu nangmah sisan manpha hang hi. A pha ka bawl man uh hi lo Topa. Thukham ka zuih zawh man uh hi lo Topa. Aw ka gamtat hoih zawh man uh hi loin, ka nu le ka pa tawh ka zahtak zawh man uh hi loin, bang dang hi lo Jesu nangmah sisan hangin midik in hong pom in, mi siangtho in hong pom in. Aw nangmah innkuan sung mi ding hong sangin, aw nangmah ta ding hong sangin hong pom, na innkuan sung mi in hong pom Topa lungdam ung ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Bang dang hi lo Jesu na sisan manpha hang lungdam ung ei. Pa lungkimna hong ngahsak Topa. Pa lungkimna hong ngahsak Topa. Pa hehna hong damsak na sisan manpha hangin lungdam ung ei. Mawh maisak bang dang hi lo. A pha ka bawl man hi lo. Na hoih ka sep man hi lo. Halleluiah, singlamteh tungah phulkhia na sisan manpha hang hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, himah lamdang pensa, a sisan manpha tawh hong itna hong lakin, a sisan manpha tawh kote hong tankhia in, mawhmai nading na sisan hong buakkhia. Halleluiah. Halleluiah. A kilawm lote hong kilawmsak Topa na sisan manpha lungdamna hong ko. Amen. Pa hehna hong damsak na sisan manpha. A dik lote diktatna ka ngah theih nading uh, a siang lote siang hong kicih theih nading, a kihhuaite mi siangtho midik hong kicih theih nadingin bang dang hi lo Jesu na sisan manpha hang hi. A pha ka bawl hang uh hi loin, thukham ka zuihzawhna hang uh hi loin, na sisan manpha ka up man un ah midik in hong pom Topa na hehpihna kong phat uh hi. Amen. Hih thuman hih thutak sungah na tate hong kipsak ta in. Amen. Hih thuman sungah Topa na tate ka upna uh tuzan a thakin hong khan ta in. Amen. A kilawm lopi hih sisan bulphuh in, hih hotkhiatna thuman thutak bulphuh in nangmah kong zot uh tak ciang, ka thungetna awte hong za in, ka thumnate hong za in, hong nawlkhin ngei lo, hong pampaih ngei lo, ka lunggulhte hong pia Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Tuzan Siamah San Cing tungtawn ka zak uh thu om mah bangin, aw Topa Pasian cimtak, hong cimtak ngei lo Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Nangmah kiang kong zot sialsial un ah Topa, na khe pung kong zot sialsial un ah Topa, na tate lunggulhna hong sepsak dingin a kiging den vantungah Pa hong nei ka hih man na tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni pate ton ni tawh kitonin pate thupha ngah kha kisa loin, pate tawh hun manpha zangkhawm kha loin, pate itna ngah kha lo a kisa khate zong tuzanin Topa vantung a om ka Pa uh nangmah kong sam uh hi. Nangmah itna sungah hong lungkimsak ta in. Nangmah itna sungah hong lungmuangsak ta in. Nangmah itna sungah ka upna hong kipsak ta in. Khang khat ka nuntakna sung uah tawntung a ding ka nuntakna amah hong khan na sisan manpha in, nekkhawm ka nek sialsial un ah na sisan hanga thuphate, na pumpi hanga thuphate a ngahkhawm cihna hi lo hiam ci-in na kammal Lai Siangtho ka sim mah bangun, ka kilawm man un a ngah hi loin, a kilawm Jesu in kote tang dingin hong sepsakin hong thuaksakin mawh hong tawisak manin ah, a kilawm lote kilawmna hong ngahsakin, gamluahza hong ngahsakin ah, lei thupha mahmah zong hong pia Pasian neihna hong umlahsak ngei kei ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nai tawntung ta hen ci-in Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin na mai-ah kunin thu kong ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 I siat i vei-ate, i nung i mai-ate, maikal a ding Topa thupha na kici unla, tua khit tak ciang siate hong len phei vua le. Nakpi tak lungdam. Papi khempeuh zing ciang kimu ni ei guai, nai 9 lapin ah biakinn ah pai vo, ta zisa ne khawm ngeingai ni ei.